cómo hacer un mantenimiento a lavadora seca. Ok, ahí está ya. Vete. Hello. Bien. Chau.
Saque la pinza. La pinza. O la perla, lo que sea. Suave, suave. Ahí para afuera. Suave, suave. Estaba sucia. Estamos soltando. Para pegar como. ¿Estaba sucio? No tanto. No, es que yo la hago con esto.